Чемпионаттары первенстволарыгар тустаан кэнники иһин эмиэ наар медаллаах буолааччы. Дьэ. Онтон истибиппит курдук иккитэ Тарскай чемпионатын финалиһа буолар. Мирнэй уолугар оттон 30 секунда аахтарбыттара. Онно ол түмүгүнэн дьэ билин сан 1-0-га буолара боло. Чурапчы уолун туһатыгар. Бастакы түһүмэх бүтэрэ мүнүүтэни кыайбат хаалла. Уолаттар отон улахан хамсаныы оҥорор үлтэрди. Уотта Эли баайсыта буола турар. Балаһыанньа көрдөөһүн. Наруках үлэ бара турар дьэ. Бастакы түһүмэхпиттэн разведка диэххэ. Уолаттар тутуһан хапсыһан көрөллөр, подходтары көрдүүллэр хайдах атаакалыкка сөп эбитэ буолуой диэн оннуттан хапсыһыбыт иккис аҥаарыгар араската биһиги арый элбэҕи көрөрбүт буолуо там Сирэй көсүбүттэрин бу диэн өйдөөбөт өйөппүн холобур бытта ол гымматан дьарыкка элбэхтэ турар буолуохтаахтар ыйааннара да тэҥинэн. Евгений күүһүнэн уоҕунан баҕас улаханнык баһыйтарбат. Онтон эдэр уол түргэнинэн даҕаны батта түргэн буолуохтаах. Оннуттан дьарыга толору буолуохтаах, улаханнык эмиэ аҕалаабата. Олох холкутук муннугар баран билигин тренерин кытта сүбэлэһиэ. Альберт Макаров уонна Юрий Афанасьев Таһаардылар. Чорупча хамаандатын тренердэрэ. Никита Хабаров төрт төгүллээх чемпион буолла диэн иһитиннэрбиттэрэ. Аны билин аны Никита Хабаронов эмиэ ол үрдэли хатылыан сөптө. Билигин өспүтүн кыйар түгэнигэр Никита диэн дьаманна уолларын кымньыылыыллар дии ылдьааччылар. Чорупчуттан кырдьык элбэх улахан халыҥ армия кэлэн манна ыалдьа олорор. Онтон иккис түһүмэх арый сэргэх буолара буолуо дии саныыбын бытта билин Аронов даҕаны үлэлиэҕэ кииттэлэн көрүөҕэ оппа дьэ үчүгэй баатык Сапронов умсан ылан атахха киирэ таабытын бэккэ көрүстэ. Уолаттар бэйэлэрин үчүгэйдик билэллэрэ көстөр дии. Оннуттан наар дьарыкка көрсөр уолаттар буолуохтаах кырдьык. Онуттан билигин тэбис-тэҥ пока хапсыы бара турар. Онно көбүөр ортотун былдьаһыы бара турар. Билигин маннык бардаҕына холобур Никитаҕа 30 секунда биэриэхтэрин сөп бытта. Оннук буолаа дии. Ол иһин билигин баһарлаах мүнүүтэ бара турар бу. Бу мүнүүтэ бүппүтүн кэннэ көбүөр салайааччыта эмиэ араската сэрэтии биэриэҕэ. Ол гынан баран иккис сэрэтиини дьэ Евгений Ароновка биэрдилэр. 30 секунда эмиэ ахтардылар. Ата сөп буолуо дии саныыбын. Мин эмиэ Никита бастакы нүөмэринэн үлэлиир. Атаха киирэн көрдө. Онуттан хаста даҕаны мустанан көхтөөхтүк сылдьар. Ол эрэн манна Сопронов көскөтүн бу 30 секунда ахтарбыттара буллар хапсыыбыт өссө сытыы буолуо этэ тренер буолуо этэ көрөргө. Ото судьялар ол туһунан толкуйдуо суохтаахтар бу кинилэр быраабыланы судьялыахтаахтар. Өссө биир баал Никита Сопронов ылла. Баһын быһал гистер Никита ким Аронов Аллах тугу да тугум да табыллымаарым да диэн этэрэ дуу хайдах эбитэ дуу Мүнүүтэ 12 хаалла. Билет мин Никита улахан рискуйдабата болобут да. Суох буолла дии. Бүтэһик мүнүүтэ барара олох бу кэллэ. Оттон Евгений Баас билигин туох баар кыаҕын барытын ууран туран киириэхтээх. Сүтэрэр уох булаттан бытта. Оннук буолла дии. Финал. Билин кыһыл көмүс медаль хаһайына ким буолар эбитий диэн бу аҕыйах күндэнэн билиэхпит. 4-5 секунда хаалла. Биир үчүгэй хамнаныы, биир үчүгэй проход дьэ хапсыһыны тиэрэ эргитиэн хөп таблону. Отут Хонно ханнын эмиэ былдьаһар Евгений Олорентон Никита барытыттан көмүскэн сылдьар, үчүгэй баайта контроллуур. Бе, 5 секунда. Никита, Никита диэн манна дьэ. Сүрбэ секунда. Олорон өссө күүскэ кымньылаан биэрэлэ. Опа, дьэ Никита атакка киирдэ. Дьэ, манна хайыр эбитий? Не, ола ыыппата улата. 12 күндэ. Эмиэ бириэмэни этэргэ ылла. Ылла 11 секунда, 10 секунда. Көмүскэнэр, көмүскэнэр. Ол да түһэр да түһэр Евгений. Дьиҥэр олох чугас эбитэ. Эрээриттэн бириэмэбит бүттэ. Онно дьэбиһин бүтэр Никита Сопронов тренердэртэн дьэ ардыны тутар. Оны төт диэн көрдөрөр ити. Тарбаҕынан төт төгүллээх республика чемпиона буоллум диэн. Никитаны аҕырдалаан кэбиһэххэ төрдүс төгүлүн республика чемпиона буолла. Билигин туста сылдьар уолаттары кытта араската иккиэн Никиталин биир лидердэр буолаллар. Онно билин Чурапчы балаҕан элите туттара меслер, онно билин кыйылаах круг почета оҥорор булла дии. Никита Пронов Чурапчылар бастакы кыһыл көмүстэрин сиэптэрэр уһунулар. Түөстэригэр илиннэр. Да-да. Ол эрэтон маннык эттэххэ ри туох олус финал буолла да. Бутта. Улахантан интригата суох диэххэ сөп.